Setu emaon deuet hiziv da gomz deoc'h diwar-benn afer ar prosez hon deus graet pa eo bet dingavet an darvoud d'ar c'hwezek a viz Meurzh 1963. Lavaret a rankan pa vezomp bet galvet evit lavaret din penaos evit o engavet al lestr war reier Porsal, e gave ket din e vije bet en abadenn hezh ma'z eus bet. Peogwir e on bet galvet hag bet on aet da gousket. Dre an noz, an amzer a yoa fall, me yoa tont d'ober c'hampagn evit bezañ depute, on ket bet anvet. Teir gwech on bet kandidat evit bezañ depute ha teir gwech on bet kaset e-maez. Bah! Ha goude-se on deuet da vezañ senatour. Bon, setu eo pase mat an traoù evel-se. Setu me yoa lenn e va gwele, an amzer yoa fall, hag kentañ 'm boa klevet ar pellgomz o siniñ, hag va adchan oc'h Bro-Saoz a rae din, deus buan da welet ac'hanon, amañ ez int gavet er maleur ar petrolier bras hag hon deus gwelet goude lein hon daou, an unan o gwelet anezhañ war ar mor, me gave ket deomp, e noa diaezamanchoù a vije bet deuet war ar re a rea din deus diouzhtu war mor n'eo ket posubl ar pezh a nin gav ganeomp. Va adjoint a yoa bet pad 22 war al listri vras-se. Setu hennezh a ouie gwelloc'h evidon-me peseurt maleur a yoa gavet. Pa yoa daou deomp dreist-holl e yoa e yoa 200 020 tonell a betrol. Kentañ tra 'mo graet eo, hag ouzhpenn ez eus zo da gousket ma mouloù 'moa kousket eo oa dare din en em wiskañ mat peogwir an amzer zo fall ha mont da welet penaos e penaos ha penn ha da sell zo da eruiñ ganeomp. Setu on aet hag pa ni gav war an tevenn dirak al lez peogwir evit o tost-tost eo kemmet 15 kammed 15 kammed diouzhomp. Hag o chom war ar reier vras a yoa n'o ket aet pelloc'h, c'helle ket mont pelloc'h. Peogwir eo bet chomet war ar re ar reier-se hag e vin gaout betek eno, met ar wech en oa skoet war reier all hag e weler ket, lavaret e vez graet e-touez ar vartoloded, ar porzh diaesañ da vont e-barzh eo porzh all. Kement ez eus a reier, dreist-holl tost d'ar porzh. Setu evit digodennoù p'emañ da gavet gant gant an nouloù bras o bet kaset deus er reier deus er reier gant un all. Setu pa oa gavet eno e welemp e welemp mat anezhañ peogwir al lestr a yoa bet o klask sikour anezhañ d'en em dennañ ha noa gouloù. Setu e welemp mat al lestr hag e welemp memes an dud warnañ. Met ne ouiemp ket penaos edo ar stal hag ar vartoloded e c'horre al lestr Amoco a faote d'e fusée ruz e lavare deomp n'eo ket mat ar stal. Setu edo enavet un nebeud pesketaerien diouzh Porsal ganeomp, gant an Alchan ha me, da lavaret deomp ha dare deomp mont da sikour anezho. Ha ni a lavaras deomp n'eo ket matrehe un dra vat, abalamour 'weloc'h ket, 'weloc'h ket, met o santout a ra ar c'hwezh, ar mor da vezañ karg a betrol, setu mont gant hor bigi da vont betek al lestr, gant ar mor diaes a zo, ma vezo dañjerus deoc'h. Setu e, e pet vat ma vedomp o komz e kenetrezomp, o engavet an archerien. Aze em boa divinet penaos me, me a diouzh kuit al meze, edon ket ken barrek hag an archerien a re edo er radio, setu, war o c'harr dre dan. En doa gellet kemeret d'an dro gentañ 25 den. Ar vaouez da gentañ. Er galleg e ran les femmes et les enfants d'abord. Hein. Ar vaouez da gentañ a doze 24. Hag an eil helikopter en doa kemeret nav Mont a ra mat, ya. Hag, hag an ni eo bet da gentañ o kerc'het ar 25 a yo deuet en-dro da gerc'het ar c'homandant hag e adsoen. Da deir eur ar mintin o echuet ar stal. Ha ni wele, peogwir al lestr e deuet da sikour anezho ar remorker en oa atav e c'houloù o skediñ, setu ni wele pep den o pignat a skeul gant la corde o pignat hag an helikopter a zalc'he mat à peu près eizh metr, dek metr diouzh diouzh ar vatimant all. Lakaat a ranker pa paotr an helikopter, ar pilot. Eh bien, chapeau, hein. Chom e se gant an amzer fall da gemeret tout an dud. Setu da deir da mintin omp doa bet keloù da deomp tout an dud a zo saveteat. Setu din oa sellet anezho ivez a lâret petra bremañ. Deiz ket galaer, den ebet ne ouez d'ar ramaz anezhañ. Ar lestr, setu va adjoint a lâras din, o mat-se me zo chom aet da oan met doaren, deus betek an ti, war mon min ar riv, ouzhpenn ez omp gwisket mat, an amzer a yoa fall. Setu aet a lâras din, deus da gemet en almanach yen hag a zigaso gor ennot. Lec'h mont da evañ traoù tomm, e a rin kemeromp da gentañ traoù yen hag a digaso gor deomp, ha da c'houde e kemer traoù tomm. Setu omp bet da deir eur 50 war mintin oc'h evañ whisky evel-se e ti va Arzhwenn, hag an Arzhwenn ar re eo aet d'o zu, peogwir ar re vez galvet atav d'hon n'eo ket. Setu omp doa ma petra deomp d'ober bremañ. Me 'm boa galvet ar dont war ar lec'h ar sous-prefed. Met ar sous-prefed ya oa aet da selloù ar muzik ha paotred ar marine, met hi e mont die, me eo skuizh oa din ket ar rest, setu on chomet da gousket, me bon ket da vont da gousket memestra. Setu poan en ingal er gêr edo peder eur ar mintin, setu va gwreg a lâras din anezho, penaos eo? Ba penaos eo o tont da digas deomp emañ el lez bras gant tonelloù ha tonelloù a betrol, me hag al lez o torret. Setu ar petrol evidomp kenañ buhez an noz, met gant ar c'hwezh a zo e ouzomp e varc'hoazh e vezo brav an aotrou c'hella pa zihunomp. Setu a-vec'h mont ingal en-dro war gwele, ar sous-prefed a c'halvas amañ da din gouzout eo peseurt zo ingalet ar vro, oadoù eme o tont ac'hanomp, abaoe pe ar loaz zo pe bemp eur mont war al lec'h gant va adsoan. Setu e lâras din ma bremañ dare deoc'h lavaret da bep maer diouzh ar c'hanton peseurt zo ingalet. Dare deoc'h pellgomz dezho evit ma c'hwezhin ganeoc'h-c'hwi kentoc'h eget ma klevfen gant ar radio ha pezh zo ingalet. Setu emañ da selaouit hein, peder eur d'ar mintin, kousket mat din. Laoskomp anezho da gousket ha da seizh eur me c'halvo anezho. Setu 'moa galvet anezho an eil goude egile da lavaret dezho penaos peseurt darvoud eo ingalet. Tout en ur wele nemet unan. Me a Sant-Pabu a yoa deja o labourat pa 'moa galvet anezhañ. Hag e lâras din, pa vezan o vont da va labour, em boa santet c'hwezh ar petrol hag e renemoulenn peseurt zo gavet er vro hag eo doa ar rae o ar petrol diouzh an Amoco eo a o tigad ar c'hwezh kriz e-barzh ar vro. Setu ken buan da c'houde p'o deut an deiz on aet en-dro da welet. Ha pa 'mo gwelet pezh stad evit an aotrou en druez evit-o. En druez evit gwelet ar pesked hag a yoa bet paket gant ar rener dizu hag a chome ar mor yoa tiskenn koulz a oc'h e Breizh ar mor a za hag a zeu. Ha setu ar mor yoa diskennet kalz deja hag e chome ar petrol war-lerc'h hag e veze e-touez ar petrol ar pesked eo bet lazhet peogwir n'hellent ket ken kaout o buhez. Ha da yoa en druez gwelet penaos edo ouzhpenn tammoù deus ar laezh a yoa e-touez ar rae ha peogwir edo tost d'ar bord. An traoù zo en buan war ar bord, setu hom labour kentañ eo bet eo gelver an dud da vont da ramass ar pesked. Ha ma mont aze oa en imaj. Une mauvaise image de marque. Setu hon doa kavet peizanted gant o traktorien hag hon doa kaset anezho à l'équarrissage. Setu an dra eo deja proper ar stal-mañ. Ar pesked a zo bet paket diouzhtu a zo bet lazhet. Met ar pesked a zo bet ide da derc'hel d'an tu mat, n'eus ket lazhet da vevañ. Setu ken buan o gavet ministr an environnement, da poent-se edo Dornano, zo yoa e karg, hag Dornano eo deuet da welet penaos edo ar stal. Setu n'on goulennet digantañ, me hag va adchoent, bezañ lakaet ivez da labourat ganto e welet penaos e c'hellfemp renkañ an traoù evit ramas ar loustoni. Met on ket bet digemeret mat. Ha ni eo bet vexet, ni eo prest da sikour. Ha yola deomp an dra zo afer ar Stad, c'hwi zo mearet ar parrezioù, gwelet a c'helloc'h kenetrezo ar pezh a loc'h d'ober, met ar pezh a zo da vezañ graet e penn ar Stad eo ni, eo a raio ar pezh ret. Bon, setu ni gave deomp e chom bet pedet da vont d'ar prefektur maritim da labourat ganto, on ket bet digemeret. Abaoe al lezenn zo cheñchet, anat deoc'h, peogwir on deuet en dervez da vezañ senator, pa vez cheñchet al lezenn hon deus goulennet e vijomp bet ivez lakaet e kont. Evit pa vez lavaret e galleg déclencher le plan Polmar, hirio ar meared diouzh ar parrezioù a zo bet skoet gant un dra bennak a vez galvet douzho. Met ar poent evit ket. Setu bon. Peseurt an hon graet eo gelver tout ar meared diouzh kanton Gwitalmeze ha kanton an Iliz peogwir ar petrol a ya gant ar reverdi war-zu diouzh Porsal, war-zu Plougerne, Rosko, pa eizhtez eo bet ar petrol betek betek Pleubian. Ya, war à peu près ouzhpenn 100 kilometr. Mais eizhtez n'eus lakaet da vont. E dea ket dostu, a-nebeudoù, a-nebeudoù, e kenraet da vont, hag ouzhpenn war-zu deiz mat deoc'h. War-zu Konk eo aet e lodenn all memes tra. Abalamour an avel a yoa da gas ar petrol deus da penn all. Hag setu emañ ne ket kement war-zu Konk, met betek Konk e vez aet memes tra ar petrol. Setu peseurt on on lavaret, pa n'oa en em vodet. Tout eo lavaret mat. Betek-henn hon deus ket james graet prosez ebet. En dro-mañ a c'hellomp ket chom e ober un dra bennak. Met an dra zo aes da lavaret. Penaos ober er prosez? Ha penaos ni, parrezioù bihan, peogwir ar stad n'oa ket anezhañ da zegemer ac'hanomp, penaos deomp renkañ omp stad? Met an departamant deus war deus war rea, e-lec'h dont ganeomp, en deus laosket ac'hanomp da gouezhañ hag a zo aet gant ar stad. Met hini aotrou an Arvor a deus graet ar c'hontrol. Tout parrezioù an aodoù an Arvor hag an departamant o doa lavaret gwelloc'h deomp mont tout asambles. Setu ni a yoa 24 parrez hag a yoa bet skoet hag e-barzh aotrou an Arvor e yoa à peu près ar memes neuze ni a oa e-barrez muioc'h met an departamant a deuas asambles ganto. Setu an dra emañ dare deomp mont asambles hag a vefe dezho mont gant an departamant diouzh Penn-ar-Bed n'eus ket mont n'eus ket mont gantañ. N'eus ket hini lip d'ober ar pezh a blij gantañ. Setu e-se eo bet lakaet ar prosez war an hent. Setu nebeut amzer da c'houde e lavar met n'eo ket a-walc'h bremañ eus mizoù da gaout. Ha ma vo kemeret avokaded ha na gousto arc'hant, setu dare deomp gwelet penaos e c'hellomp kaout arc'hant evit paeañ ar pezh a vezo dispignet. Setu e-lec'h ober syndikat ez hon deus graet triwac'h miz da c'houde, an dra n'en deus ket bet en em vodañ hag pep parrez a roio herzum d'ar strollad mearet hag en em laka asambles evit ober ar prosez. Met on ket pell. Abalamour pan do graet gant avokaded pegement d'o santimant e vije ret da gaout distaran evit paeañ al labour a rafe evidon kont, eo deomp oh da nirañ 500 000 eur nevez. Pe marteze ma kentañ ar pelloc'h eget ma soñjomp e c'hellfe bezañ e c'hellfe koust ur milion. Setu ni a oar mat ma ne da ket gwelloc'h evit an dra omp gouest da baeañ. Met, allaz, buan omp d'o gwelet e c'hellemp ket heul ar mizoù e oa. Hag ouzhpenn, ar prosez pa oa n'en lakaet en hent, a yoa en em lakaet en hent da viz Kengolo goude an aksidant. Hag setu e-lec'h chom e Bro-C'hall, e-giz ma 'n doa ni soñjet, ni a gave deomp ar prosez e vije bet pase Brest, peogwir ar lestr a yoa e Porsap. Met allaz, e ouiemp ket e yoa er gompagnunezh avokaded diouzh ar Stad-Unanet hag eo deuet da ginnig da dud hag e vezont kemearet, met tud hag o doa entreprizoù da dezho, ni zo gouest da zivenn ac'hanoc'h, e c'houlennomp gwenneg bet diganeoc'h met pa vezo echu ar stad ma ma c'hounezoc'h, an hanter eus an arc'hant a vezo deomp-ni an hanter all evidoc'h. Met p'eo gwenneg bet a re. Setu ez eus bet en, en, en dousenn entrepreneurien hag o doa lavaret ya, ma ni zo d'accord on essaie. Hag ar sosiete-se avokaded-se o doa lakaet ar prosez da vont da New York. Setu pan on-ni klevet lavaret penaos ar re-se o doa kaset an afer da New York, ni a lavaras d'ar stad ha c'hwi da blij deoc'h. Ar stad a ra deomp mat peogwir eo eo lakaet an afer aon da reiñ deomp-ni mont da heul. Met neuze evidomp-ni ar parrezioù e yoa endra hag e yoa diaes evidomp, al lezenn a lavaret d'ar poent-se, ar parrezioù a doa ket aotre dont d'ober prosez en diavaez diouzh ar vro. Setu ni ouie evidomp ez eus lakaet e galleg gant l'illégalité. Met ar Stad lavaras ger ebet. Setu omp aet tout da New York. Hag tri miz da c'houde, an tribunal e New York a lavaras an afer-se ne sell ket ouzhomp-ni. An afer-se a rank bezañ kaset da Chicago. Perak da Chicago? Abalamour paotred an Amoco a zo chom e Chicago. Hag e Chicago ez eus ur barner a zo e anv McGarr hag a zo brasañ spesialist a zo er bed evit kas ar prosez war Setu penaos omp engavet e Chicago hag hon doa dibabet avokaded amerikan e-barzh e New York. M'am dije gouezet e vije bet ar prosez e-barzh e Chicago, hon doa kemeret avokaded e Chicago. Ma oa bep tro ma veze labour d'ober, omp avokaded e yoa e-barzh e New York a ranke dont da Chicago, 15 kant kilometr, en hanter ar c'harr-nij, me oar, met pa vez ur kaset da lec'h all, muioc'h a vizoù, setu e ranken kemet otel ha kemet o frejoù hag e-se hag partial pa da eistez da labourat, setu an zo bet kalz keroc'h deomp. Met an traoù a dia deus tra war a-raok, hag eno hon deus desket diwar hon koust. Lavaret an ar wirionez, diwar hon koust hon deus desket penaos pa vez graet er prosez, an avokaded zo ret o c'haout. Met ma ne labour ket hoc'h-unan ivez ouzhpenn, ez eus kalz traoù hag a c'hellfe chom a-gostez. Setu ni 'noa kemeret er gwaz hag matre ar vez anezhañ, sur a-walc'h 'peus bet anezhañ, Jean-Baptiste Henry, hag a zo klasker e-barzh en INRA, l'Institut National de la Recherche Agronomique, evit eo ket avokad, met un den desket eo, un den hag a zo intelligent, n'eo ket dans la moyenne, dreist ar moyenne, hag en deus labouret kalz, met labouret ken mat en deus ma deus lakaet droug e-barzh hom avokad deomp-ni, abalamour hom avokad d'e soñj evit eo ket ken kre hag hom kamalad deomp-ni. Setu an dra eo un dra fall evidomp-ni. An dra lakae a-wechoù e vez tabut e ken etrezomp. Enfin, heureusement evidomp-ni e yoa an avokaded amerikan hag a yoa aesoc'h diskutiñ ganto eget gant hom avokad diouzh ar Variz amañ. Met evit ar eo bon, mont an buan a-walc'h, ar penn kentañ eus ar prosez en deus padet diouzh miz Kengolo 1963 betek ar bevar viz Mae 1982. Keit-se eo bet ret deomp evit renkañ an traoù ha klevet an eil hag egile. An dra zo anvet e-barzh ar Stadoù-Unanet la découverte. Pep hini a ranke reiñ d'ar all ar pezh a c'houlennen. Met ni ivez n'eus bet tout ar pezh a c'houlennen. N'eus ket bet ar Stad hag a zo bet kondaonet da baeañ arc'hant da Amoco abalamour amañ ar Senad hag an deputeed o doa skrivet war an afer-se el levr bras pep hini anezho. Hag an avokaded diouzh tu an Amoco a c'houlenne kaout ar re al levrioù-se. Hag ar Stad a oa nann ne roint ket. Hag abalamour n'eus ket bet roet n'eus bet ranket paeañ 8 mil lur nevez amañ. Hag koulskoude ni, pa deomp da glask an levrioù amañ, e veze barzh pep librairie e c'helled kaout anezhañ. Met ar Stad a yoa galvet da reiñ anezho d'une façon officielle, se va de galleg, hag e felle ket dezhañ reiñ. Bon, setu e ra dezho penaos pegeit eo bet pegeit eo bet ha pegement e gouste an dra deomp. Setu omp bet deuet eo bet ret deomp lakaat er plas er syndikat. Azalek ar c'hwec'h an eizh warn-ugent a viz Even diouzh 1980, ya, eo hon deus lakaet ar syndikat e-barzh an traoù hon eus cheñchet evidomp. Abalamour er syndikat, pep parrez a baee ar mizoù n'er derc'hel kont oc'h pep den e yoas pep parrez. Setu gant kêr Vrest, gant kêr Sant-Brieg, Lannion, Montroulez, tud kalz e-barzh hon deus gellet paeañ hep goulenn re diouzh ar bep hini ac'hanomp. P'en deus goulennet arc'hant digant an dud, e penn kentañ e vezo kemet un franc par habitant. Bon. Hag hon deus echuet da goude benn fin 15 lur. D'hoc'h-unan omp aet da bemzek. Met ar pezh eo ret deomp ivez hag e goustfe ar prosez er milion eo echuet n'eo ket er milion nemet 95 millions. D'hoc'h-unan omp aet da 15 ha 80 milion. Nav miliard hanter arc'hant kozh. Nav miliard hanter. Met ar pezh a zo eo hon deus gellet mont betek penn. Setu er bloavezh pa omp aet da Chicago hag em eus gwelet bremañ tre war levrioù pe war ar filmoù, hon doa klasket reiñ da anaout d'an Amerikaned edo mac'het hag hon doa defilet e-barzh ar ruioù e-barzh e Chicago gant pep hini gant e echarp evit diskouez piv edo. Met met ni gave deomp ez omp bet friket gant an dud aon ken niverus edo an dud e-barzh ruioù Chicago an hini n'eo ket disammañ e Pariz deja eus kalz tud met mont 5 mil hag 50 e-barzh er gêriadenn hag a zeus milionoù a dud me gave din ez omp bet friket gant an otojoù hag e-lec'h bale e-barzh ar ru e valeemp war ar gostez ar ru war an trottoir hag bon les trottoirs a zo ken ledan eno evel ma 'z eo ar ruioù brasañ amañ setu memes tra on doa lakaet komz diwar hon penn setu en deus padet diouzh ar bloavezh 1982 betek miz Ebrel 1984 a-raok ma oa bet roet deomp ar barnedigezh gant ar barner McGarr. Met ni zo bet eürus pa n'oa disklêriet penaos e lakae Amoco responsañ diouzh tout. Ha peogwir e oa bet frejoù ar Stad, ar parrezioù hag an dud a besketaerien a dlie bezañ paeet ar pezh a oa ret dezho gant Amoco. Setu ni oa eürus perak abalamour e ouiemp honnezh eo ur société kre, n'oa arc'hant forzh pegement, setu e ouiemp bremañ e talc'homp mat dezhañ hag omp dezho arc'hant evit ar mizoù zo bet graet. Met re eürus evidomp. Gant goude-se, pa o bet ar varnedigezh kentañ, hon doa goulennet bezañ dedomajet. Met hon doa goulennet pep hini ac'hanomp ar pezh a gave deomp eo mat, ha daou vloaz da c'houde hon doa bet nemet 9% diouzh ar pezh hon doa goulennet. Met gounezet hon doa. Hag ouzhpenn, an Amoco a zo bet kondaonet da vezañ. Setu brasañ mirit hon deus bet eo al lezenn a zo cheñchet abalamour d'an dra-se. Betek aze, biken e veze goulennet digant paotred ar re a deue da saotraat an aotrou e deue netra ebet da baeañ. Setu evit ar wech kentañ, hag abalamour da eo bet anvet ar prosez brasañ prosez maritim a zo bet er bed, eo abalamour eo ar wech kentañ da vezañ gwelet tud paotred ar petrol kondaonet da baeañ.